Bu тыһынча 905 сылларга биһиги убастыыр ытыттыыр тумус туттар байбыт Максим Кириллович Амосов Киргизияга үлели сылжан кинини сымыя сурагынан кайбыттарын туһунан тоғызуруктар иннигер турат. Күнді доктор бу Максим Кириллович Амосов оларын аспет жетигер үлеләбит бу кабинетига келен туран ии үгүһү саныыр үгүс толкуйгалларар үгжиге даганы бу биһиги автономиябытын сакабыт сирин республика болан атагар турарыгар төһү күүс болбут олокторун толук урбут биһиги болаттарбыт убайдарбыт саха туһугар тыындарын да керейбекке үлелән камсаан ааспыт силдериге келен турат. Күндү сахам херен жона хергете бу долгутулах үйрүлэх өрөкөтөгүйлэх республика күнүнен бука барыгытын Никольская нехилеге муниципальный терилли жалтатын жонун хергетин бука бары үлэйттерин общественнахын депутаттарын онна туз бэм атпыттан ягардэлэтаган болуптун. Никольская нехилеге республика бит соргото болар. Каз бидди олоктоох, каз бидди гыл бу республика бит сайдарын, улуспут нехилеппит сайдарын тугар кылаатын берен сомоглохон бир киһурдук бир өйнен санаанан салайттаран сылдьыктааппыт. Биһиги ылсыбыт, дьыалабыт, үлэлиир хамсыр, сыылбыт соруппут, хаятар даганы туулуктаах, ситиэхтээх, биһиги кенчээри ытча жоммутугар халык